لما سبق ناصر الحق بالحق والعهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. سألناك يا ربي صحة القلب والجسد وعافية الأبدان والأهل والولد وطول الحياة في كمال استقامة وحفظا من الأعجاب والكبار والحسد ورزقا حلالا واسعا غير ناقص يكون لنا عونا على منهج الرشاد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. Alhamdulillah, kali ini adalah kali kedua kita mempelajari tentang sifat-sifat orang munafik yang ada di dalam Al-Quran. Apa tujuan belajar sifat-sifat orang munafik? Tujuan yang pertama agar kita terhindar dengan usaha-usaha memahami sifat-sifat tersebut. Insya Allah, Allah akan lindungi kita daripada kemunafikan tersebut, yang mana sifat itu adalah sifat yang paling rahasia yang bisa menghinggapi hati kita yang merupakan pusat tatapan Tuhan 24 jam. Jadi hati kita itu seperti daerah maknawi, ya, daerah maknawi yang menjadi sorotan, yang menjadi letaknya tatapan ilahi sepanjang hidup kita. Jadi Allah Subhanahu wa taala tidak hanya menghitung melihat amal-amalmu, tapi dia juga memperhatikan keadaan hatimu ketika melakukan amalan. Kita pikir Tuhan hitung hari ini kita punya amalan ada 10. Sebenarnya bukan 10 amalan, 100 amalan saleh, tapi Allah sedang memperhatikan ketika belajar hati kita macam mana. Ketika basuh kain hati kita macam mana. Ketika memasak hati kita dongkol ke jengkel. Jadi Allah, sebab ulangi kalimat saya, Kak Manja. Allah bukan hanya melihat amalanmu banyak atau sikit, bukan amalanmu, Allah bukan melihat amalanmu banyak atau sedikit, tapi Allah memperhatikan hatimu ketika beramal. tapi Allah memperhatikan hatimu ketika beramal. Ketika itu hati kita dalam keadaan apa? Kalbun salim ke, kalbun munib ke, kalbun sakim ke. Ha, Begitu. Jadi itu yang kita nak jaga hati itu sebenarnya. Ya, 24 jam menjaga hati. Baik, silakan Fariza. Apa yang ditugaskan kepada Anda? Pelajaran kita yang lepas, pelajaran pertama berkenaan dengan tanda-tanda orang munafik dalam Al-Quran. Allah Ustazah membincangkan surah Al-Baqarah dari ayat 1 hingga 20. Hmm, Tajuknya ialah tajuk kecil untuk daripada ayat 1 hingga 20 tu. Pertama, golongan beriman, golongan kafir dan golongan munafik. Okey. Golongan munafik yang paling banyak sekali ayatnya di dalam 1 hingga 20 ni. Okey, saya ulang. Ketika buka Al-Quran, seolah-olah Allah bertanya, "Where is your position?" Karena Allah telah membahagikan 3 golongan manusia. Adakah engkau pada ayat 1 hingga 5? Ataukah engkau pada ayat 6 dan 7? Atau kemungkinan
posisimu berada pada 8 hingga 20. Setiap hari kita buka Al-Quran, pasti kita akan baca Al-Fatihah dulu. Sama ada kita buka ke, kita niat ke, tapi tolong selepas kita melihat Al-Fatihah atau membuka Al-Fatihah tu, atau membacanya, remind ourselves, ingatkan diri kita. Karena Allah mula-mula dia buat bentang satu pengumuman di situ. 3 golongan manusia di dalam menghadapi Al-Quran atau dalam standard yang Allah tetapkan di dalam Al-Quran. Jadi macam tong sampah sekarang kan ada warna-warni. Ada hijau, ada kuning, ada apa lagi? Biru Biru Fariza. Yang kalau kuning itu apa, kalau hijau apa, kalau biru apa. Macam hospital tu kan. Kalau jarum buangnya sini, kalau kertas buangnya sini, kalau kaca plastik buangnya di mana. Ingat tak? Yang recycle juga dia dia nak apa? Asing-asingkan. Nah, Al-Quran telah lama memberikan satu pemilah pemilah dan pemilihan. Pemilah dan memilah-milah dan memilih-milih. Posisimu di mana nih? Sebagai orang yang disebutkan ayat 1 sampai 5, yakni golongan mukmin, atau itu hanya sekadar cita-cita? Oh ya ya ya, saya mau jadilah orang nomor 1 sampai 5. Atau mungkin kamu belum naik ke atas 1 sampai 5, kamu mungkin masih pada golongan yang ke level 2 itu. Ayat 6 dan 7, orang kafir, golongan kafir. Innalladzina kafaru sawa'un alaihim tu ila akhiril ayat. 2 ayat tu. Atau mungkin masih ada sedikit warna-warni posisi ayat 8 hingga 20, yakni golongan yang tak jelas rupa dan warnanya. Mereka adalah golongan yang kita panggil grey color. Tak tahu hitam ke, tak tahu putih ke, kita panggil abu-abu. Kalau orang Indonesia bilang abu-abu atau grey color. Kelabu. Tak jelas keimanannya, tak jelas keislamannya. Sehingga ini orang munafik ke, orang beriman ke, orang kafir. So, kita boleh buat self-detection. Self-detection to ourself. Perhatikan 3 kelompok manusia. Okey, Ibu yang baru masuk dan join bergabung hari ini. Alhamdulillah, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selamat datang di majlis ilmu, majlis yang mudah-mudahan menggembirakan Allah dan Rasul dan insya-Allah menyedihkan para iblis dan syaitan karena mereka akan susah hati kepada Bani Adam yang sentiasa ingin meletakkan posisi itu di ayat 1 sampai 5. Kalau tidak dengan belajar, tentu kita tidak peduli mau masuk grup mana kita, grup A ke B ke C. Tapi dengan membuka majlis ilmu, memasuki majlis ilmu, melatih diri untuk sabar, menjadi good listener di dalam majlis-majlis ilmu, pastikan you get something from majlis ilmu. Ya. Oh, hari ini saya dapat ilmu tentang ayat 1 sampai 5, ayat 6 dan 7, ayat 8 hingga 20. Itu sudah cukup. Itu 20 ayat tadi itu yang Fariza cakap udah cukup mengantarkan kita kepada hamba Allah yang ingin menjadi baik. Okey, teruskan Fariza. Siapa tak jelas, cepat tanya supaya saya akan lanjutkan tidak tertinggal. Okey, itu ya pembukaan. Okey, Fariza lanjut second point. Seterusnya Ustazah huraikan surah Al-Hujurat Hmm. ayat 14. Nita, apa kabar? Orang Pekanbaru, Masya Allah. Terubat rindu. Assalamualaikum. Selamat berkenalan cikgu dengan apa ni? Orang-orang apa grup Malaysian. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, Makasih okey. ya.
Oh, ada Ustazah juga di sini. Ustazah Fadilah. Masya Allah. Ahlan wa sahlan Ustazah. Okey, baik, baik. Jom, jom. Kita pergi ke surah Al-Hujurat. Okey, kita buat apa namanya? Apa namanya? Kita refresh baliklah pelajaran yang lepas tu. Kita ni kena banyak refresh pasal kita dah tak fresh lagi kan orang ya? Kak Manja. Maklum, kita ni dah tak fresh lagi. Jadi sebelum tu kita murajaah dulu. Kita refresh dulu pelajaran yang lalu. Okey, cepat. Fariza, ayat berapa surah Al-Hujurat? Ayat 14 Ustazah. Lepas tu kita sebenarnya Ustazah ada bagi homework. Ya, tahu pun. Ayat 17 tu nak buat apa? Ayat 14 Ustazah. Ayat 14. Okey, ayat 14 tolong jelaskan. Ada apa di situ? Ya, laju. Ayat ini menerangkan mulut berkata Islam tapi hati belum lagi Islam. Ini yang banyak terjadi. Catat betul-betul. Susun cantik-cantik ayat tu. Kalau tak percuma kita punya majlis ilmu dah lah percuma. Percuma pula kita tak dah apa-apa point. You must get the point. Lepas ni saya nak mengajar budak ke, mengajar diri ke, mengajar family. Oh, poin-poinnya macam ni. So, kalau nak belajar tu ibu-ibu, bagi satu target. I want to mengajar. I want to teach myself atau somebody atau maybe nak jadikan bahan diskusi. Rupanya Quran ini, dia perincikan tentang bagaimana melihat ciri-ciri orang munafik tu. Dan jangan tanda-tanda itu ada sama kita. Okey, jadi kata Quran, mereka berkata amanna, kami telah beriman. Allah kata tak payah. Cakap je aslamna. Gitu. Eh? Surah Al-Hujurat, surah ke-49 ya ibu-ibu. Surah Hujurat, surah yang ke-49. Yakni pada ayat 14 itu Allah membimbing Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk scan. Scan orang tu karena datang seorang Arab Badui. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qalatil a'rab. Kamanja baca translation. Qalatil a'rab. Orang-orang Arab berkata, Amanna. kami telah beriman. Ini Arab ni bukan orang Arab ya. Orang Arab. Arab Badui. Orang Jadi Arab Badui. iya, jadi dia bukan Arab Habari ya. Dia sono-sono tu. Pedalaman sana tu. Orang-orang Arab pedalaman ya. Kalau kita orang Malaysia bilang orang asli. Ya maklum tidak tersentuh oleh educationnya. Jadi maklumlah mereka hanya fikir aman. Ya, kita iman, kita iman. Tapi Allah membimbing Nabi SAW berkata, Qul Muhammad, katakan pada mereka, Lam tu'minu. Ayo, Katakanlah wahai Muhammad, kamu belum beriman. cakap kat dia tu, Lam tu'minu. Belum, belum. Walakin qulu aslamna. Sedangkan iman belum lagi mereka meresap masuk ke dalam hati kamu. Berarti ada tak orang hanya sekadar cakap, I'm Muslim? I'm Muslim. Ada? But I have no Islamic value in myself, in my faith. Ya. Banyak orang Islam tak solat betul. Banyak orang Islam yang gagal memperlihatkan nilai-nilai keislaman. Saya tak tahu ini berlaku pada orang dewasa ke, anak-anak ke, suami-suami ke, ayah-ayah ke, mak-mak ke, isteri-isteri. Semua kita terkena ayat ni. Bukan orang Arab tu je. Kalau orang Arab itu yang perangai macam tu, tak masuk iman dalam hati, wajar-wajar aja dia di kampung-kampung sana. Dia di pedalaman sana. Tapi kalau kita sudah masuk university, sudah bergelar PhD, sudah bergelar seorang motivator, seorang ibu, seorang suami, seorang ayah, kalau Allah cakap, lama yadkhul, lama yadkhulil iman fi qulub. Apa nak buat? Apa nak cakap?
Oh ya ke? Jadi saya ini dah umur 70 tahun. Saya punya Islam masih saya punya iman belum masuk di hati ya. Astagfirullah. Itu yang saya risau. Yang berkata ini orang Arab ya wajar saja. Tapi kalau sudah masuk, sudah 3 PhD-nya, 10 degree-nya, lepas tu dia punya iman tak masuk sampai hati, apa cerita sudah 10 cucunya? So kita jangan pergi, ini orang Arab nih, orang pedesaan. Tak, kita mesti ada reflection. Setiap ayat mesti ada ibrah dia. Saya macam mana nih? Kalau orang tu wajar-wajar saja, ya pasti saya akan menjadi sangat tidak wajar jika ada 10 buku yang dibaca, 100 majelis yang dihadiri. Tapi lama yadkhulil iman fi qulub. Itu yang bahaya ibu-ibu. So hari ini kita dah dapat satu poin utama. Bagaimana SOP langit untuk memper apa? Memper apa? Lihatkan tentang penilaian langit. Belum lagi akhirat itu Allah sudah bagi tahu. Begini cara kami menilai ya. Lam tu'minu al-iman fi qulubikum. Belum masuk tu iman. Tapi bercakap sudah aslamna. Aslamna. Tetapi Okey, tapi berkatalah. katakanlah kami telah Islam. Apa pandangan Kak Manja terhadap ayat ini? Risau? Gembira? Dia sebenarnya Ustazah takut pasal ramai dan bimbang kita sendiri pun berada dalam keadaan tu walaupun tak keluar di mulut kita sebenarnya. Ha. Ha. Jadi kita tengok siapa yang ditegur oleh Allah ni, orang Arab kan? Saya cakap orang Orang Arab, orang-orang Badui, orang yang masih tidak tersentuh oleh pendidikan lah kan? Ya ya betul yang kita ni dah 3 kali PhD ni, tu. lebih wajar dikenakan ayat ini. Karena konon lama dah Muslim 7 turunan. Barangkali kita masih aslamna je. Amanah kita masih perlu dipertanyakan. Amanah tu masih dipertanyakan lagi. Betul ke dah beriman aku ni? Kalau imanku ni nanti bercampur-campur, adakah itu iman yang pure? Hmm. Kemudian wa in Allah wa rasulah Ingatlah jika kamu taat kepada Allah dan Rasulnya zahir dan batin, la yalidkum min a'malikum syai'a. nescaya Allah tidak akan mengurangkan sedikit pun daripada pahala amalan kamu. Innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Okey, ibu perhatikan Kalau kita taat kepada Allah dan Rasul, kalau kita taat, ini syarat ya. Kalau kita taat Allah dan Rasul, kena dua. Bukan Allah atau Rasul. Allah dan Rasul, la yalidkum min a'malikum syai'an. Allah tak akan kasih kurang amalan kita. Malah Allah tambah. Sekarang, Allah tidak kasih kurang amalan kita kalau kita taat. Sekarang, saya nak tanya. Nampak gayanya kita taat 100% ke macam mana ni? Tak, Ustazah. Tak. Kita tak taat 100%. Kita memilah-milah dan memilih-milih ketaatan itu. Walaupun ada ayat berkata ittaqullah mastata'tum. Takwalah kepada Allah ikut kemampuan. Kemampuan yang mana ni? Saya cuma boleh solat fardu, tak boleh solat sunat. Macam tu ke? Atau saya boleh solat Zuhur, Asar, Maghrib. Isya tu saya dah mengantuk dah. Memang saya selalu miss Isya. Contoh. Atau subuh saya tak boleh. Bukan. Dia bukan istita'ah pada benda-benda yang sudah ada ketentuan kewajibannya. Okey, saya boleh je berislam. Tapi saya tak boleh melepaskan diri dari namimah. Dari ghibah. Dari buhtan. Ya Allah. Bukan yang seperti ini. Yang buruk cepat tinggalkan. Yang baik kau ada pilihan. Ada prioriti yang mana duluan. Jadi ibu, di sini Allah kata Allah tak akan kurangi. Tapi taat kamu tambah ke kurang?
Bila taat kita kurang, lalu kita mengharap Allah tambah. Macam mana tu? Jadi homework besar pada hari ini ayat 14 surah Al-Hujurat. Ya, Allah dah janji garanti la yalitkum min a'malikum syai'an. Allah bukan mengurang-urangkan amalan. Tidak akan mengurangkan. Tapi kamu punya taat mesti upgrade lah. Takkan nak minta Allah tambah lepas kita downgrade kita punya. Kadang-kadang kita punya syahadah itu hanya lip service. Syahadah kita hanya lip service. Begitulah orang munafik menggunakan kalimat syahadah, kalimat sumpah sebagai lip service. Asal tak nak kena bunuh, tak nak kena punishment, tak nak kena isolate, mereka cepat-cepat syahadah. So, syahadah hari ini hanya jadi lip service. Kenapa? Karena masing-masing ada beraneka ragam tujuannya. Menyatakan memeluk Islam untuk protect themselves, untuk melindungi diri. Melindungi anak-anaknya, family-nya, kehormatannya. Ada yang nak mengucapkan 2 kalimat syahadat konon hanya untuk merosak dari dalam. Kita orang nak tengok ni. Macam mana orang-orang Islam ni? Sehingga di antara orang-orang yang seperti ini sanggup mendirikan masjid yang disebut Ad-Dirar. Masjid Dirar dalam surah At-Taubah tu. Atau dia nak masuk Islam sebab dia nak mendapatkan satu habuan. Mendapatkan kebahagiaan dunia. Ya. Dapat tempat. Menghalang sesuatu yang akan memudaratkan dirinya. Ya. Macam-macam dia punya targetnya. Jadi tindakan-tindakan ini juga mencurigakan. Ya. Jadi ini dipanggil juga sebagai istihza. Istihza. Dia mengolok-olok sama ada secara terang-terangan atau sembunyi-sembunyi. Okey, 2 poin besar kita sudah lihat. Satu pada susunan ayat 1 sampai 20 terbagi 3. 1 sampai 5 mukmin, 6 dan 7 kafir, 8 hingga 20 sifat orang munafik. Kemudian ditambah dengan surah Al-Hujurat, yakni teguran Allah SWT kepada Muhammad SAW tentang orang-orang yang mengaku beriman. Cakap, jangan berkata beriman, bercakaplah aslamna. Okey, Bibu. Okey, teruskan Fariza. Seterusnya surah An-Nisa, Ustazah suruh buat homework dari ayat 137 hingga 147. Cari tajuk kecil beberapa keburukan orang munafik. 100 37 hingga 147. sampai situ je kan? Ya, Kajian. yang 45, 42 itu homework. 142 homework. Kita lihat dari ayat berapa? 37. 137. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Surah An-Nisa ayat 137. Ingat ibu-ibu, bersabar ya dalam majlis taklim. Ini bukan ceramah. Ini bukan ceramah. Ini kajian. So, mata kena tengok ayat tu. Tangan kena buka Al-Quran tu. Jadi Ustazah tak nak lah. Lepas kuliah nanti, ibu kata, Ustazah kata, Ustazah kata, Ustazah cakap. Ustazah ni siapa? Ustazah ini makhluk yang berdosa juga. Mari kita sama-sama tengok. Allah kata, Rasul kata. Mana rujukannya? Tu Al-Quran. Jadi sudah-sudahlah tu Ustazah kata, Ustazah cakap. Habib kata, Tok Guru kata, Ustaz cakap. Tak ada Ustaz cakap. Tak ada. Semua kena tengok Allah cakap apa. Coba pujuk hati masing-masing tu buka Quran.
supaya kita nampak. Oh, macam ni rupanya ya. Karena siapa yang buka Quran, melihat, mendengar apa yang Allah cakap, saya yakin hatinya mesti tersentuh. Mungkin kalau dengar suara ustaz, ustazah ni dah immune dah kat telinga tu dah. Tapi at least kalau dengar ya Allah, dah tengok ayat, insya-Allah jadi lembut hati kita. A'udzu billahi minasyaitonir rajim 137. Innal ladzina amanu. Adapun orang-orang yang beriman. Ibu-ibu, ayat Al-Quran ni kalau dia bilang innamal mu'minun, adapun orang-orang mukmin. Orang mukmin itu apa ustazah? Orang beriman. Innal ladzina amanu, orang-orang beriman. Apa beda kalau Allah kata orang mukmin dan orang yang alladzina amanu? Orang yang alladzina amanu orang mukmin lah ustazah. Kalau sama, kenapa Allah buat dalam dua pattern? Kalau orang innal ladzina amanu, imannya masih goyang-goyang. Masih datang dan pergi. Imannya belum mantap. Itu innal ladzina amanu. Sebab itu ada panggilan ya ayyuhalladzina amanu. Masih ada urusannya dengan mempercantik iman lagi. Memperbaharui iman. Tajdidul iman. Tapi kalau Allah panggil al-mu'minuna, tambah-tambah Allah dah kata al-mu'minuna haqqan. Oh itu dah. Ya macam Abu Bakar tu sudah pada peringkat haqqan lah. Orang-orang yang ada di haula Rasul. Ya. Itu imannya. Dah tak berbelah bagi lagi dah ibu-ibu. Itu al-mu'minu. Itu al-mu'minun. Al-mu'minuna haqqan. Idza dzukirallah wa idza tuliyat. Nah itu dalam surah Al-Anfal ya. Okay. Innal ladzina amanu. Wahai adapun orang-orang, sesungguhnya orang-orang yang beriman, tsumma kafaru, dia jadi kafir. Tsumma amanu, dia jadi iman balik. Tsumma kafaru, dia jadi kafir balik. Iman apa ini agak-agak ya? Dia iman, dia kafir, dia iman, dia kafir. Berapa kali iman tuh? 1, 2. 2 kali iman, 2 kali kufur. Itu menggambarkan iman kita begitu. The last point dia kata, tumazdadu kufra. Oh, last bertambah pula kekufurannya. Itu saya cakap. Kalau Allah kata innal mu'min, dia tak akan muncul ayat macam ni, kafaru iman, kafaru iman. Dia tak jadi gitu. Kalau bilang mukmin tu ibu-ibu boleh catat dulu surah Al-Anfal ayat 2 2 3 4 kalau tak silap. Awal-awal tu ya, innamal mu'minuna idza dzukirallah wajilat qulubuhum idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum iman. Bukan zadat kufran, zadatuhum iman. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Nah, itu orang mukmin dia tak gini. Nah, ini karena orang baru dalam prosesi memasuki lingkungan keimanan, suasana iman. So baby, banyaklah fitnah-fitnah pada iman dia. Di innal ladina amanu, thumma kafaru, thumma amanu, thumma kafaru, thumma zdadu kufra. Na'udzubillah, semoga kita tidak termasuk orang-orang yang dalam 137. Lam yakunillah, lam yakunillah. Allah tidak akan mengampuni mereka. Lam. Alhamdulillah ayat ini menggunakan kata lam. Bukan lan. Halo? Dia pakai lam dengan mim. Bukan lam dengan nun. Sebab kalau lam dengan nun, mustahil Allah ampunkan orang yang main-mainkan iman macam ni. Untung ayat ini menggunakan lam. Walaupun dia kata Allah tidak akan mengampuni, tapi dia masih ada chance untuk diampunkan.
Kecuali lam ini menggunakan lan. Lam yakunillahu liyaghfira lahum. Allah tidak akan ampun mereka. Wala, dan tidak juga liyahdiyahum sabila. Allah tidak akan menunjukkan kepada mereka jalan yang lurus. Siapa dua orang ni Ustazah? Oh, ayat 138 sudah menjelaskan. Basyiril munafiqin. Gembirakanlah, kabarkanlah orang-orang ini. Tiba-tiba muncul kata munafik. Inilah mereka punya wajah. Bolak-balik. Dia tengok ada keuntungan yang untuk diri dia, dia masuk iman. Dia tengok ada keuntungan belah sana, dia keluar balik. Dia tengok, macam itulah. Grey color. Basyiril munafiqin bi'anna lahum azaban alima. Okey, ayat berikutnya. Digembirakan mereka ini dengan adab yang pedih. Alladzina yattakhidunal kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Rupanya mereka mengambil orang-orang orang-orang kafir sebagai aulia. Ya, mereka ini mengambil orang-orang kafir sebagai handalannya. Aulia, tempat mereka bersandar akan kepentingan-pentingan mereka. Tanpa mereka mau buat satu persahabatan dengan al-mu'min. Mu'min malah jadi musuh. Ayabtaguna indahumul izzah. Apa itu ayabtaguna? Apakah mereka ini cari kekuatan? Dia tengok orang mukmin lemah sedikit, ya, kurang. So dia melihat orang kafir ini ada izzah. Jadi dia nak bersandarlah pada kekuatan orang kafir. Contoh, ketika Badar, 2 ekor je kuda orang mukmin. Ketika itu di hadapan mata kita pasti kita pilih orang yang kuat. So mereka melihat orang-orang kafir ini boleh dijadikan sandaran. Ayabtaguna indahumul izzah. Apakah mereka mencari kekuatan di sisi orang kafir? Jawapan iya. Betul. Sedangkan fa innal izzata lillahi jami'a. Sedangkan al-izzah tu itu milik Tuhan. Semuanya. Jadi hari ini pun kita seperti itu. Kalau kita tengok ada banyak, kita pergi situ. Kalau kita tengok hebat, kita pergi situ. Kalau kita tengok sikit, tak payahlah. Padahal, kam min fi'atin qalilah. Berapa banyak fi'atin qalilah, grup yang kecil, ghalabat fi'atan kathirah. Mengalahkan golongan yang banyak. Karena al-izzatu lillahi jami'ah. Okey, Bibu, hari ini kan sudah jadi trend. Boleh tak kita buat perkara A, contoh. Kita mana boleh. Tapi orang ramai buat apa? Begitu kan? Biasanya gitu. Tapi semua orang buat apa, Ustazah? Seolah-olah banyaknya orang buat menjadikan sesuatu itu benar walaupun ianya salah. Tapi ramailah orang buat, Mak. Kan? Betul tak? Pernah tak ada dalam family kita cakap macam tu? Ada tak? Ya. Tapi ramai kan orang buat. Jadi seolah-olah ramainya orang buat tu mensahihkan benda yang salah. Astaghfirullahaladzim. Kita lihat tu izzah. Betul tak, Ibu? Sampai sini saya berhenti sekejap. Minta pendapat tentang pertanyaan Tuhan. Ya, trend FOMO, Ustazah. Betul, FOMO. FOMO. Mungkin ada ibu yang tak tahu apa itu FOMO. Tolong translate FOMO tu apa? FOMO. Cakap. Yang tulis tu cakap. FOMO, Kak Ati. Fear out of missing.
Ibu-ibu kena tahu ni. Ibu-ibu nanti tak tahu Tahu. anak-anak bikin t-shirt dia tulis FOMO. Okay. FOMO. Tolong explain fear of missing out. Ya, betul. Tolong ibu-ibu. Takut ketinggalan. Ya. Ma, dia orang ada handphone. Saya tak ada handphone. Adik malu lah nak pergi sekolah. Kan? Ada je. Hari ni anak-anak kita. FOMO. FOMO. Ma, dia orang pakai macam ni. Adik tak ada maju macam ni. FOMO. Mungkin ada yang baru berkenalan hari ni. Ini anak-anak muda punya ketakutan ni. Ayo Bibu, tolong dong. Sharing. Mungkin ada di keluarga kita yang kita tak tahu atau kita tak rasa. Peer Yang tak. pressure, Ustazah. Ya. Peer pressure. Fear, pressure. Peer. Fear, ya. P-E. Fear, pressure. Betul. Bukan Betul, fear. Ustazah. Peer. Ya, peer. Peer pressure. Explain. Bagi contoh biar yang lain dengar. Kalau dia tak buat macam tu, nanti dia macam ketinggalan zaman dia. So terpaksa buat. Kendati pun benda tu salah. Semua orang ada FB, semua orang ada IG. Saya tak ada, Ma. Awas. Kita nampak benda tu, kesian dia. Tapi matlamat dia memiliki sesuatu atau mengikuti trend, didasarkan oleh ini. Ibu-ibu, catat. Sehingga kejahatan apapun dinormalisasi. Normalisasi dosa. Itu berjalan pelan-pelan tapi kuat dan pasti. Allah Karim. Merasa ketinggalan zaman kalau tak ikut. Tak merasa berdosa, tak merasa apa-apa pun kalau kita tak buat perintah Allah dan Rasul. Orang tu misalnya buat satu sunnah Rasul, dia tak rasa ketinggalan. Dia kata, baguslah dia tu, soleh betul lah. Tapi dia tak ada mood nak ikut. Dia tak melihat izzah dekat situ. Tidak ada anak-anak muda kita hari ni, Bu. Dia dah tak nampak lagi. Fa'izzatu lillahi jami'ah tu tak ada lagi. Ayat ni hilang. Ibu-ibu, kemarin kita di Bukit Jelutung ni, ada membahas dua istilah. Kalau ingat ke tak ingat. Apa itu al-izzah dan al-iffah? Ustazah dah settlekan kemarin-marin tu. Tahun lepas tu. Apa itu al-izzah? Apa itu al-iffah? Ini semua dah hilang dah dari generasi kita. Al-izzah, walaupun ramai orang Malaysia nama Izzah. Nur Izzah. Tapi izzah tu dah hilang. Al-izzatu lillahi jami'ah itu habis dah hilang. Al-iffah pun sama. Al-iffah juga sama. Tu Ustazah dah bahas kemarin dalam berapa kelas tu? 3 ke 4 kelas tu. Okay. Take a note. Check dalam rumah kita ada tak FOMO ni? Pada mindset anak-anak kita. Okay. Bahkan kita pun boleh terkena benda ni, Ibu. Kita lanjut ayat 140. Wa qad nazzala alaikum fil kitab. Padahal waqad nazzala, dan sesungguhnya Allah tu telah menurunkan atas kamu atau kepada kamu di dalam Al-Quran. Allah dah berikan satu ketentuan dalam Al-Quran. An idza sami'tum ayatillah. Bahwasanya idza sami'tum ayatillah, bila kamu dengar tu ayat-ayat Allah, yukaffiru biha,
wa yastahzi'u biha. Ini dua sikap. Yukaffiru biha, sikapnya yukaffir. Yukaffir itu artinya diingkari, atau bahasa mudanya saya suka gunakan di cover. Di cover, ya, di cover. Tak nak nampak kebenarannya, dikasih habu-habu gitu, dikasih samar-samar gitu, ignore. Atau ada yang ditolak secara terang-terangan. Alah, konservatif banget kamu. Macam tu kan. Kolot amat. Orang dah ikut trend ini dengan Quran yang sudah berabad-abad tu. Ada tu kalimat-kalimat seperti itu. Ada dua respon yang diberikan, iaitu yukaffir dengan yang satu yustahza'u biha. Bulatkan dua penyakit yang meresponi kebenaran. Mereka ingkari atau diingkari oleh orang-orang pihak-pihak tertentu, wa yastahza. Mereka melakukan istihza. Istihza. Contoh istihza itu apa? Misalnya ayat ini misalnya begini. Ayat ini berkaitan dengan si A. Asbabun nuzul ayat ini karena si A. Lepas tu Ustazah cakap ayat ni kepada ibu-ibu, kata, alah Ustazah, itu kan ayat asbabun nuzulnya kan dengan si A itu. Bukan kita. Jadi kekhususan itu ibu-ibu tak nak ambil reflectionnya ke kita. Ini pun salah satu bentuk istihza. Alah, Ustazah, dia yang ditegur bukan kita. So kita tidak dapat mengambil ibrah. Saya ingat ayat itu bukan untuk itulah. Ayat ni untuk ini. Ada ayat yang dia khusus, tapi dia punya reflection untuk umum. Ada ayat yang berkenaan. Jadi artinya tidak semua ayat Quran itu cocok untuk kita. Maknanya Al-Quran kalau kita pilah-pilah seperti itu, ada kemungkinan kita kata, tak apa, itu ayat berkenaan dengan Abu Lahab. Itu berkenaan dengan Fir'aun. Padahal refleksi setiap ayat tu ada pada kita. Sebab itu Quran adalah nur, cahaya. Yang dia boleh sampai. Cahaya itu tidak ada siapa pun bisa halang. Dia boleh sampai walaupun tempias. Ibu-ibu tengok, bulan purnama tak nampak di sini, tapi langit terang di sana. Kenapa langit terang? Bulan tak ada buat. Oh, begitu. Api dekat belah sana, tapi asap sudah sampai ke sini. Itu bukan cahaya, itu dia punya asap je. Iya. Jadi tak bolehlah kita, itu berkenaan dengan Fir'aun, itu Abu Talib. Tak boleh macam tu ibu-ibu. Tanpa kita rasa kita dah istihza dah. Memperolok-olok. Itu orang dulu. Kita sekarang mana ada jadi gitu. Kalau benda lain, anda boleh cakap macam tu. Kalau Quran tak boleh. Sebab Quran mempunyai 3 dimensi waktu ya. Sekarang, dulu, sekarang dan akan datang. Akan datang tu bukan 10 tahun lagi. Bahkan informasi yang keakhiratan. Ingat tu. Fala taq'udu ma'ahum. Tolonglah jangan campur dengan orang-orang macam ni. Fala taq'udu ma'ahum. Jangan duduk-duduk dengan orang-orang macam ni. Jangan join grup-grup begini. Pastikan you tidak masuk dalam circle seperti ini. Fala taq'udu ma'ahum. Hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Apa arti dia? Jangan duduk-duduk, jangan join bersama mereka ni. Sebelum mereka memasuki pembicaraan yang lain. Artinya hingga mereka tukar topik. Maksudnya you jangan bermusuh. Tapi jangan join grup macam ni. You mesti ada divider lah. You ada, apa namanya tu? Ada batas-batasnya. Ya. Jangan masuk pada grup ini. Tapi jangan juga putus hubungan ya.
Innakum idzal lamithlukum. Kalau kamu tak cabut diri kamu dari grup ini, tak alert, tak protect yourself, you boleh jadi macam ni besok lusa. Kalau kamu masih duduk situ, kamu mithlahum. Ada sedikit tertempiasnya. Gaya berpikir, itu yang paling bahaya. Corak berpikir, tren berpikir, tren pemikiran. Dia akan terjangkit tuh. Sikit akan terjadi ketempias pada diri kita. Dan Allah tahu. Mungkin tak nampak secara wujudnya dalam diri kita. Tapi Allah kan yang maha melihat macam mana. Kan? Misalnya, kita berkawan dengan orang yang tak solat sunat misalnya. Ini contoh. Ini kalau dia sudah grade ke atas sana. Dia pun tak solat sunat. Contoh ya. Sebab ibu orang yang mengamalkan sunnah ni, orang-orang yang dipanggil somebody, bukan nobody. Tak apa, yang penting solat wajib lah Ustazah. Ente punya umur dah 40, ente masih solat wajib ke? Saya tak setuju. Kan itu sunnah je Ustazah. Dah lah kita tak puasa sunat, solat sunat pun tidak. Tapi kan ada sunat-sunat yang lain, ibu-ibu. Sunat-sunat yang lain tu lagi kita tinggal. So nak memulakan cinta kepada sunnah Nabi, mula dengan solat sunat dulu. Baru semua jadi senang nak buat. Kalau solat sunat tak buat, jangan harap you nak buat sunnah yang lain. Sebab solat tu satu kekuatan. Kita kalau sebut sunnah, kita fikir apa? Bersiwak? Tak. Apa? Sunnah-sunnah yang lain tu. Jadi kebiasaan. Susah. Jadi nak memulakan cinta kepada sunnah tu, mula dengan solat sunnah lah dulu. Sebab itu kekuatan. Karena itu semua ibadah-ibadah wajib akan menghidupkan hatimu. Dan semua ibadah sunnah akan mensehatkan hatimu. Jadi hati yang sehat semua dia buat. Ibu-ibu, kalau kita sehat, semua kita akan buat dalam rumah tu. Coba kalau kita sakit. Kita hidup ni dalam rumah ni, hidup ni. Tapi malas nak gerak. Ini tu nampak letih. Ya. Hari ini kurang fit badan. Saya ulang Semua ibadah wajib yang Allah suruh buat untuk menghidupkan hati kita. Kita hidup, hati kita pun hidup. Sebab banyak orang hidup, hatinya sudah mati. Hatinya sudah sakit. Dia bukan hidup dengan qalbun salim, tapi qalbun saqim. Na'udzubillah. Ramai orang hidup. Tapi dia telah mengalami kematian hati. Hatinya ada apa? Bal rana ala qulubihim. Rana. Ada rana. Ra, alif, nun. Dalam surah apa tu? Surah apa Lupa pula saya. Al-Qiyamah Al-Qiyamah berapa? 14 bukan. Surah apa ibu? Bal rana ala qulubihim. Aduh. Surah Al-Mutaffifin Ya. Al-Mutaffifin. Betul kan ibu? Al-Mutaffifin kan? Balrana ala qulubihim. Maka nuyaksibun. Ya, betul. Ustazah, sorry, Ustazah, tadi saya terkeluar sekejap. Saya tak boleh nak mute. So, siapa yang nak mutekan itu? Saya? Tak boleh juga kok. Kejap ya Ustazah. Ya. Ustazah dah ambil jadi host. Jadi Ustazah kena ambil saya jadi itu untuk saya ni. Caranya gimana tuh Fariza? Ustazah kena ambil saya jadi co-host. Ustazah ambil dekat yang 3 dot tu. Okey. Dekat 3 dot tu Ustazah ambil saya sebagai co-host. Lepas tu tekan apa? Co-host, make me buat saya jadi co-host.
Dekat nama saya tu, dekat partisipan. Tak apa. Boleh? Oh, Aziza ada. Okey. Oi, ya Allah. Maaf Ustazah, boleh teruskan. Maaf, saya kan baru masuk Islam sebagai orang buat Zoom. Ustazah mu'alaf. Mu'alaf dalam Zoom. Mana tak pakar lagi. Aduh, hai. Macam mana nak connect ini? Aduh, lambat. Okey. Aliza dah buat sudah. Okey, maklum. Saudara baru dalam Zoom. Okey. Ustazah kena buat. Okey, tadi saya cakap ramai orang hidup tapi hati sudah bermasalah. Hati sudah rana. Rana 14 surah jangan di itu lagi Ustaz tak nak explain. Ustaz nak tak cakap je. Munafikun. Mutaffifin ayat 14. Saya ulang balik. Ibadah wajib yang Allah suruh kita buat sebagai taklif, tanggungjawab, tujuannya menghidupkan hatimu. Karena ramai orang yang hidup, dia tidak hidup dengan qalbun salim, tapi dia qalbun saqim. Hati yang sakit, hati yang bermasalah, hati yang ada penyakit, bahkan dia sudah hampir sampai pada rana ala qulubihim, sebagaimana surah Al-Mutaffifin ayat 14. Sudah buat yang wajib, Allah suruh pula buat yang sunnah-sunnah. Ada orang dia tak buat wajib, dia pergi buat sunnah. Ada orang dia buat wajib, dia cakap, tak apa, sunnah je. Ketahuilah, bila Allah suruh kita, tawarkan kita buat yang sunnah itu, menunjukkan Allah nak kita punya hati yang hidup tadi itu, yang dihidupkan yang ibadah-ibadah wajib itu, tolonglah hidupkan hatimu dalam keadaan yang jaga kesihatan hati itu. Hati yang sehat. Jadi orang yang suka mengamalkan sunnah Nabi itu adalah orang yang memiliki hati yang sehat. Menyehatkan hati. InsyaAllah terhindar dari penyakit-penyakit hati. Setidak-tidaknya dia adalah orang yang menjaga kesihatan hatinya menuju qalbun salim, qalbun munib. Hati yang sentiasa alert terhadap dosa-dosa. Itu ibadah sunnah. Jangan cakap alah sunnah je. Tak boleh. Orang-orang yang telah masuk majlis-majlis ta'lim, ikut segala tilawah, tadarus, maulid, ni tak boleh cakap sunat je. Tak boleh ibu ya. Itu aib besar itu. Sebab orang-orang yang berjaya mengamalkan sunnah walaupun sekecil apa, maka itulah orang yang telah menjadi somebody. Somebody, bukan nobody. Dan untuk kita memulakan sunnah, mulakanlah dirimu dari solat-solat sunnah. Qobliyah, ba'diyah, baru naik pelan-pelan, pelan-pelan, cantik je. Okey. Di situ izzah. Ya, apa kata? Perhatikan. Innallaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Sesungguhnya nanti Allah jami'ul munafiqin wal kafirin. Kalau saya tanya ulang, sesungguhnya Allah akan mengumpulkan al-munafiqin 8 hingga 20 Al-Baqarah, wal kafirin 6 dan 7 Al-Baqarah, fi jahannama jami'a. Campur satu kali dekat situ. Al-Munafiqin 8 hingga 20 surah Al-Baqarah dan 6-7 surah Al-Baqarah Al-Kafirun atau Al-Kafirin fi jahannam jami'ah. Ingat ya, landasan berfikir utama kita adalah suratul Baqarah. Sudah? Kita masuk ayat 141. Alladzina yatarabbasuna bikum, yaitu orang-orang yang menunggu-nunggu peristiwa yang akan terjadi pada dirimu. Bikum. Siapa itu? Orang-orang munafik, orang-orang kafir itu orang-orang yang menunggu-nunggu. Yatarabbasuna bikum.
fa in kana lakum fathum minallah, apabila kamu dapat fathun, kemenangan dari Allah, qalu, mereka akan buat respon macam ni. Alam nakum ma'akum. Kita kan dengan you. Gitu kan. Alam nakum ma'akum. Dalam peperangan misalnya ya. Kita kan sama-sama dengan kamu. Wa in kana lil kafirina nasib. Tak payah sambung dulu. Dan jika orang kafir mendapat bahagian lagi, mereka berkata, qalu alam nastahwid alaikum. Bukankah kami memenangkan kamu? Wa namna'kum minal mu'minin. Dan kan kita kan bela kamu dari orang mukmin. Dah masuk dah ni. Ciri-ciri orang munafik ni, Bibu. Kalau dia bersama geng orang mukmin itu menang, dia orang dapat fathum minallah, dia kata alam nakum ma'akum. Kita sama-sama kan? Tapi kalau orang kafir pula yang dapat nasibun, dapat something yang menguntungkan mereka, kemenangan ke something yang menghappykan mereka, dia akan bilang, nastahwid alaikum. Kami kan ada ikut sama-sama dengan kamu dan kami kan membela kamu, namna'akum minal mu'minin. Kita yang tolong you dari orang mukmin tu supaya menang. Jadi di sana dia ada muka, di sini dia ada muka, saham dia ada, di sana pun ada saham dia. So, fallahu yahkumu bainakum yaumal qiyamah. Maka Allah tahu posisi mereka ini dan dia akan yahkum, memberi keputusan. Karena Allah itu al-hakim. Alaysa Allah bi'ahkamil hakimin. Allah itu al-hakama, al-hukmu, al-hakim, al-hakim. Fallahu yahkumu bainakum yaumal qiyamah. وَلَنْ يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا. Di sini menggunakan kata lan. Dan mustahil Allah menjadikan atau memberikan jalan. Jalan apa ini? Jalan untuk mengalah, jalan kepada orang kafir untuk memenangkan mereka. Tidak mungkin Allah akan bagi orang kafir itu jalan. Jadi ayat ini, Ibu, membuat harapan kita betul-betul solid kepada Allah. So walaupun kita tengok Gaza hancur, tapi Allah dah janji, lan, mustahil, tak hari ini besok, tak besok lusa, akan tiba satu masa di mana janji Allah itu akan terbukti. Karena Allah bilang, la yaj'alallah lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Bagi tanda ayat tu. So harapan kita tidak boleh mati. Dah penat dah kunut dah zila, ya Allah. Dah penat dah. Dah hilang akal. Ya. Tapi kita terlupa melihat ayat ini. Ada kata lai. Lan. Hari ini mati semua orang Gaza. Mati semua orang Islam. Tapi tetap kemenangan untuk orang kafir tidak akan berlaku. Walai yaj'al. Allah tidak akan menjadikan sabil. Kalau dia terlepas di dunia, pasti dia tak terlepas di akhirat. Bagi tanda kata lan. Ini janji Allah. Walai yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Okey, happy hari ini. Saya pun paling happy. Innal munafiqin, sesungguhnya orang-orang munafik, yukhadi'un Allah. Mereka mengadakan khida', satu trik penipuan dengan Allah. Ini kan kebodohan mereka. Ya. Menipu Tuhan. Wa huwa khadi'uhum, padahal mereka yang kena tipu. Ya Allah tak menipulah, tapi dia tertipu dengan diri sendiri. Magrur. Dia magrur. Dia rasa dia menipu padahal dia yang tertipu. Satu, yukhadi'un Allah wa huwa khadi'uhum. Yang kedua,
Wa idza qamu ila salati qamu kusala. Dan jika mereka bersolat. Oh, jadi orang munafik ini solat ustazah ya? Ya. Qamu kusala. Mereka berdiri dengan malas. Ya sebab mereka punya apa? Matlamat solat bukan karena Allah. Yura'unan nas. Yura'unan nas. Mereka sedang menagih simpati tatapan manusia. Yura'unan nas. Supaya supaya solat itu dilihat sebagai junnah, tameng. Ya, oh dia orang baik lah. Dia solat lah. Okay. Ibu-ibu, ya Allah Tuhanku. Ingat tak tu surah Al-Ma'un tu? Alladina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Yura'un. Yura'un ini bukan kata baru. Supaya ibu-ibu tidak lupa ini surah An-Nisa ni. Ibu-ibu ingat Al-Ma'un. Karena dalam Al-Ma'un ada kata yura'un. Fawailul lil musallin alladina hum an salatihim sahun alladina hum yura'un. Supaya ibu-ibu ingat sampai mati, ini ayat ini, An-Nisa ni, ialah maklum, ayat kat tengah-tengah macam ni, siapa nak ingat? Kalau tak selalu masuk kajian, memang terlupa. Jadi supaya kekal ingatan ibu-ibu, ibu-ibu selalu ingat sono tu. Al-Ma'un sana. Fawailul lil musallin. Alladina hum salatihim sahud. Alladina hum yura'un. Yura'un dekat sana tu. Ibu-ibu bagi tahu ada satu yura'un tu dekat sono tu. An-Nisa tu. Ibu-ibu tak hafal ayat pun tak apa. Yang penting you know the place, the content of the ayat. Salah satu sifat orang munafik mempertontonkan solat mereka sebagai bendera kejujuran. Padahal yukhadi'unallah wallahu khadi'uhum. Dan Allah itu khadi'uhum. Kalau dalam surah Al-Ma'un disebutkan sahun. Salatihim sahun. Kalau di sini dikatakan salatnya kusala. Salat kusala itu bagaimana ustazah? Salat malas. Ibu-ibu, tidak ada di antara kita ini tidak ada yang sifat malas. Betul tak Kak Manja? Semua pernah merasakan nih. Kalau saya tanya, pernah demam? Semua rasa demam. Pernah sakit lutut? Mungkin yang umur 30 tak ada sakit. Tapi kalau demam, semua pernah. So kusala nih, satu penyakit yang semua kita, besar, kecil, tua, muda, laki, perempuan, pernah merasakan kondisi malas. Wah. Boleh terangkan kepada saya? Apa yang dimaksud dengan solat orang munafik itu solat yang malas? Kusala. Saya risau ayat ni, Ibu. Saya risau. Jangan-jangan ada pada diri saya. Salat kusala itu bagaimana? Malas solat ke solat yang malas? Kak Mairan. Solat. Cepat Ibu. Malas solat ke Ustazah? Bukan. Bukan malas solat. Ke solatnya malas-malasan. Solat yang macam melepaskan batuk di tangga ke? Macam mana? Lalai. Macam mana tu? Yalah macam melepaskan batuk di tangga. Terangkan. Karena ada orang Indonesia di sini, dia tak faham apa itu. Macam dia buat, sekadar buat, tapi macam terpaksa macam tu. Ada rasa terpaksa. Ya. Untuk menggugurkan kewajiban aja gitu Ustazah. Okey. Orang yang hanya sekadar menggugurkan. Ya. Malas. Ibu-ibu, coba bayangkan kita lagi malas. Apa yang berlaku pada jiwa kita ketika kita malas? Pusing, tak tenteram. Hari ini kita highlight perkataan kusala dari kata kaslan.
Ada Ustaz Fadilah sini ha. Fadilah bantu Fadilah. Mana Ustaz Fadilah? Ada Ustaz Fadilah. Ada banyak ya informasi tentang solat orang munafik ni. Sekadar menunaikan fiqahnya. Itu pun fiqahnya pun bukan 100% dia nak buat betul-betul. Nah, macam-macam boleh jadi dalam solat yang malas ni. Yang pasti dia ada riak. Ya kalau riak ada, khusyuk mesti hilang dong. Ya kan? Khusyuk mesti hilang. Coba kalau saya tengah solat, saya nak harapkan antum tengok saya. Konsentrate saya bukan pada Allah kan? Pasti pada orang yang melihat saya. Sementara waktu itu saya melihat Tuhan sudah buta. Yang saya tengok, kawan saya tengah tengok saya. So di mana Tuhan waktu itu? Termasuk juga ulama kata solat malas ni solat yang tidak, yang cepat-cepat tu, tidak ada tumak nina. Kosong daripada tumak nina, laju sangat. Sehingga Rasulullah mengatakan pencuri dalam solat. Pencuri kan cepat-cepat dia nak keluar. Cepat. Ada pencuri duduk dulu, dia nak curi satu rumah, dia minum kopi dulu. Dia cari biskut. Dia cari idea, baru dia pilih barang yang dia nak curi. Tak ada. Semua yang bertindak sebagai pencuri dia macam mana? Laju, cepat. Samalah orang yang siapa yang ada pegang handphone tu, bolehlah dia tekan hadis Nabi tentang siapakah pencuri dalam solat. Oh, dalam solat pun ada pencuri Ustazah? Ya, ada hadis Nabi tu. Ya, siapa yang ditegolongkan pencuri dalam solat? Hadis Nabi tentang pencuri dalam solat. Ustazah, Hmm. tapi saya ramai tengok ulama yang solat laju. Kerana dia berpendapat kalau solat slow, fikiran kita akan terganggu. Jadi dia akan solat laju. Macam mana tu Ustazah? Oh begitu alasannya begitu ya? Ya, banyak saya ramai tengok ulama-ulama yang solat terutama daripada Yaman. Mana Ustaz Fadilah? Fadilah? Jadi kalau tak ada tumak nina macam mana tu? Ya kecuali dia punya macam ni Ustazah nak cakap ni. Macam ni. Ada kat hati. Seburuk-buruk manusia adalah pencuri yang mencuri dalam solatnya. Wahai Rasulullah, bagaimana mencuri dalam solat? Ia tidak menyempurnakan rukuk dan sujudnya. Okey, Kak Maheran. Kak Maheran tekan dalam satu, tulis dulu. Saya teringat ada satu buku tajwid Abdul Qadir Leong. Di situ dia berbicara tentang maksud tartil. Tartil itu ada orang yang membaca Al-Quran dengan hadar. Ya. Ada 4 jenis pembaca Quran. Ya, ada 4 jenis pembaca Quran. Coba tekan, ada tak tu? Boleh tak lihat dia punya ada 4 jenis orang yang membaca Quran. 4 jenis tingkatan membaca Al-Quran. Orang yang membaca Al-Quran. Siapa ada buku hijau tu? Mana Ustazah Fadilah? Coba tolong jawab ni. Ustazah, kalau tingkatan bacaan Quran biasa, hadar, tartil dengan tahqiq. Okey, Kak Mahiran, saya jawab Kak Mahiran dulu. Ustazah Fadilah bersuara sekejap. Saya jumpa dalam AI Ustazah. Kak Mahiran, ulangkan soalan. Saya jumpa dalam AI jawapannya. 4 jenis atau tingkatan orang dalam membaca Al-Quran adalah Iqra', Tilawah, Tartil dan Tadabbur. Tingkatan pertama bukan itu. Ustazah Kak Andi ada buku ni, buku hijau ni. Cantik sekali.
tingkatan bacaan Al-Quran terdapat 4 tingkatan atau martabat bacaan Al-Quran, iaitu bacaan dari segi cepat atau perlahan. Yang pertama at-tartil, kedua at-tahqiq, keempat al-hadar, ketiga al-hadar, keempat at-takwir. Tadwir. Okey. Okey. Jawab. Okey, sebenarnya Kak Mahiran punya soalan tu soalan sensitif tau. Sebab Ustaz Fadilah dengar, Fadilah dari Yaman tu. So, Fadilah belajar di Yaman, ada satu pertanyaan tentang solat kusala. Solat yang cepat-cepat. Termasuk, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Jadi, terutama mereka ulama, Kak Mahiran cakap, kebanyakan Yaman tu kalau solat laju sekali. Adakah ini termasuk pencuri dalam solat? Sedangkan Rasulullah kata orang yang tidak menyempurnakan rukuk dan sujudnya. Maknanya hampir-hampir macam tidak ada tumak nina. Ya, kita baca satu kali. Kita baca 3 kali. Orang tu mungkin baca sekali. Kemudian biasanya Kak Mahiran cakap, nampak kalau Yaman solat tu memang laju. Jadi alasannya mereka laju karena apa kata tadi Kak Mahiran? Cepat. Saya pernah tanya sebenarnya soalan ni kepada mereka. Iya, jawabannya? Jawapannya itu lebih baik daripada kita solat perlahan tapi fikiran kita melayang ke tempat lain, tak khusyuk. Okey. Jadi takut kalau solat lambat-lambat malah melayang-layang pikiran. Kalau solat cepat-cepat lagi khusyuk, konsentrate. Ya, maknanya maksud saya tadi bukan tak ada Tok Manina, tapi bacaannya laju, apa semuanya laju. Semua laju. Okey, laju. So, untuk menjawab Kak Mahiran punya soalan tadi, Ustazah tak jawab direct to the solat, but Ustazah jawab melalui tingkatan membaca Al-Qurannya. Sebab yang dibaca dalam solat itu adalah ayat-ayat Quran, betul tak? Betul. Okey. Yang pasti dia tak akan baca surah lah. Kan? Al-Fatihah itu mestilah ada. Kemudian dia punya bacaan-bacaan yang lain-lain tu, kita baca 3, dia baca 1. Sebab sunnah baca 3 tu. Saya persilakan Ustaz Fadilah. Explain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustazah sudah bagi saya kesempatan untuk berbicara di sini dan untuk Syarifah Mahiran ya. Untuk soalannya itu dan ini memang sudah lama ini berkutat di kita kalau orang-orang yang para ulama aja bahkan alumni Darul Zahra kah, Darul Mustafa kah, ya banyak yang melakukan hal seperti itu, ya boleh dibilang cepat. Sebenarnya sholat cepat itu lebih kepada sholat sunnah saja. Tapi untuk sholat fardu tidak. Sholat fardu sebenarnya, apalagi kita sholat berjamaah. Sholat berjamaah itu kita tidak dianjurkan untuk cepat-cepat sholat tadi. Kenapa? Karena kita lihat keadaan jamaah di belakang. Makanya orang yang jadi imam itu tidak boleh sembarang imam. Bukan semua orang boleh jadi imam. Pasti orang yang paham kedudukan dia mau jadi imam nih, saya mau sholat nih dalam keadaan seperti apa? Cepatkah, lambatkah, sederhanakah? Lihat makmum. Kalau dilihat makmum situ banyak orang tua yang bacanya lambat, ya kita lihat kondisi mereka. Kalau kita sholat seperti ada orang yang punya baby, yang mereka mau cepat selesaikan sholat, tapi mereka pengen jamaah. Tapi kalau saya rasa kenapa mereka cepat, ya seperti yang Ustazah Nawirah beliau jelaskan, bahwasanya mereka tidak membaca seperti kita. Ketika ruku, subhana rabbiyal azim wa bihamdih, subhanallah. Nanti ketika ruku, Allahu Akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdih, Allah liman hamidah, rabbana lakal hamd, Allahu Akbar. Lebih kepada seperti itu. Itu cepat di dalam bacaannya, tapi bukan seperti yang disebutkan untuk fokus untuk dapat kekhusyuan. Karena kekhusyuan itu sebenarnya kuncinya di wudu. Khusyuk itu bukan dikunci cepat gerakan, cepat bacaan, bukan. Kekhusyuan sholat kuncinya di wudu semuanya. Baik wudu kita, banyak sunnah yang kita lakukan, maka kekhusyuan kita dapat. Tapi kalau wudunya asal-asalan, apalagi waliyadzubillah, tidak sah wudunya. Ulang Ustazah, afwan saya potong.
khusyuk mulai daripada dua. Satu, Kekhusyuan salat bisa didapat dengan berwuduknya kita. Gimana cara kita berwuduk? Baik wuduknya, ya sunnah-sunnahnya kita kerjakan, wuduknya pun tenang, bukan wuduk yang laju-laju, basuh muka sekali, tapi sholatnya lambat. Kekhusyuan tak ada. Khusyuk itu didapat dengan cara kita berwuduk. Baik wuduknya, maka baik sholatnya. Tidak baik wuduknya, maka tidak baik sholatnya. Kenapa? Karena dikatakan al-wudhu miftahus sholat. Wudhu itu kuncinya sholat. Kalau yang tadi bilang, saya nggak tahu ulama mana yang ditanya, kalau cepat-cepat sholat mau dapat kekhusyuan. Jadi kekhusyuan itu bukan sebab lambat, bukan sebab cepat. Kunci utamanya adalah di wudhu. Karena itu yang kami pelajari. Dan kami ketahui bahwasannya wudhu itulah kunci kekhusyuan. Jadi kalau mau khusyuk sholatnya, perbaiki wudhunya. Baik wudhunya, kerjakan sunnah-sunnahnya, baca bismillahirrahmanirrahim, niat mengerjakan sunnah, waktunya, segala macam. Rentetan sunnah itu kita kerjakan. Nah, insya Allah di sholatnya pun dia akan dapat kekhusyuan. Bahkan kekhusyuan itu bukan hanya buat dirinya saja, tapi untuk para makmum yang sholat di belakangnya juga. Nah, jadi berpengaruh. Makanya kalau kita sholat tuh jangan sembarang pilih imam. Jangan asal tunjuk, kamulah. Nah, kayak gitu. Karena ada satu, siapa dulu kami dapat dari Hubaba Maryam Masyhur, beliau bilang ada salah satu orang soleh itu, orang alim ya. Kalau wudhu itu, beliau betul-betul lama, bukan sebab was-was. Karena mengerjakan sunnah-sunnah wudhu. Sunnah wudhu itu kalau kita betul-betul detail keluarkan sunnah-sunnah wudhu itu bahkan lebih dari 1000 sunnah. Kita tahu sunnah berapa? Iya, sudah. Nah, kita tahu sunnah berapa? Nak suruh sebutkan 10 sunnah saja kita dapat dengan. Nah, ini kalau sunnah dipreteli betul-betul dikeluarkan detail-detail sunnah tadi, dikatakan apa? Disebutkan di dalam kitab lebih dari 1000 sunnah. Nah, dan ulama ini, orang soleh ini, beliau kalau berwudu tuh lama. Lama kenapa? Mengerjakan sunnah-sunnah wudu. Dan kekhusyuan sholat yang didapat bukan hanya dari beliau saja, tapi orang yang sholat di belakangnya pun mendapatkan kekhusyuan itu. Nah, seperti itu. Nah, kalau tadi itu pun yang disebutkan kenapa banyak orang Yaman yang sholat, yaitu karena mereka pakai bacaan yang cepat. Pakai bacaan lebih ke hadar. Ketika kita bacaan hadar itu adalah yang laju, yang tajwidnya bukan dengan 6 harokat, bukan dengan 2 harokat. Jadi ketika baca bismillah, contohnya Bismillahirrahmanirrahim, itu udah dapat semuanya, dapat matnya, dapat semuanya. Jadi kita bacanya tertil. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau hadar Bismillahirrahmanirrahim, cukup ma itu udah termasuk. Itulah. Jadi ya, tidak salah pandangan orang-orang kepada yang lupa diangkat maupun kami tidak menyalahkan. Nah, itulah yang terjadi kepada kami gitu kan, kadang ya itu nggak paham yang lama. Oke, suara Ustazah tak clear nih. Oke. Ya, itu ada yang buka mic. Oke, ada yang ngobrol. Oh, iya. Oke, Ustazah, sudah siap? Ya, sudah ya, Ustazah. Begitulah jadi intinya begitu. Jadi khusyuk itu pada wudhunya dan satu lagi pada sholatnya. Ya, di wudhu dan sholat. Oke, baik. Oke, saya pendekkan sedikit cerita ini. Selesai. Kak Mahiran boleh tengok pada tingkatan orang yang membaca Al-Quran tu dalam solatnya, ya. Ada tahqiq, ada tadwir, ada hadar dan ada satu lagi tartilnya. Oke, jadi yang kedua saya ambil kesimpulan yang di solat cepat ini, yang saya rasa saya pun pengalaman mengikuti yang macam tarawih memang laju dan bukan bukan solat wajib. Solat wajib saya tidak dapati selaju solat sunat lah. Jadi itu solat sunat. Yang ketiga yang pasti mereka tidak meninggalkan rukun-rukun dan syarat sahnya solat tadi. Jadi tumak ninanya ada,
ya kan? Tumak ninanya ada dan tidak tertinggallah rukun-rukun mana-mana satu tuh yang dalam 13 tuh. Tumak ninanya ada. Kalau satu kali Subhana rabbil a'la wa bihamdi masih ada tumak nina itu sebab dia membaca. Kemudian mereka yang solat ini pasti bukan orang-orang yang tak belajar lah. Ya, mereka sudah tergolong dalam orang-orang yang pernah belajar dan mereka tahu itu. Insya Allah pencuri dalam solat itu tidak berlakulah untuk orang-orang yang solatnya bukan macam orang yang solat tarawih 20 rakaat 7 menit tu. Itu dah di luar kawasan tu ya, Ibu ya. Jadi selagi rukun masih dipegang, syarat sah salatnya tidak dilepaskan, insya Allah lah tidak tergolong dalam orang-orang yang dikatakan pencuri dalam solat. Yang kita risau kalau yang buat tu mungkin orang yang tak belajar. Pasti dia punya target itu asal sudah melepaskan tanggungjawab. Tapi bagi orang-orang yang terpelajar atau pernah belajar, dia pernah belajar atau mengambil daripada seorang guru, mereka pun pasti tahu apa itu pencuri dalam salat. Yang mustahak pernah Rasulullah SAW menegur orang yang solatnya terlalu cepat tu, itu disebabkan oleh apa? Tumak nina. Sampai 3 kali Rasulullah suruh ulangi. Ya. Jadi kalau bacaannya masih menepati 1 kali ulangan, tidak 3 kali, itu masih ada tumak ninanya. Ya. Dan satu lagi saya meneliti dari segi bacaan hadarnya itu. Dan seelok-eloknya lah ya, kalau tadi Ustazah Fadilah kata, tengok makmumnya siapa. Makmumnya itu siapa? Ya kita pun mengah juga kalau ikut laju. Jadi solat sunat ni ada pilihan. Mau jamaah atau mau solat fard sendiri. Okay, wallah alam bisawab. Saya kembali ke surah An-Nisa tadi, yakni wa idza qamu ila salati qamu kusala. Target mereka solat itu yuraunan nas. Kemalasan yang mereka saya ulang, kemalasan yang mewarnai solat mereka adalah hanya karena memang tak ada khusyuk lah. Memang khusyuk tu lari, bukan karena cepatnya. Ya, tujuan mereka itu bukan untuk solat yang libtigha'i mardatillah, sebab iman mereka kan pergi masuk, keluar masuk, pergi balik, datang pergi. Jadi targetnya bukan lillahi ta'ala. Memang yura'unan nas. Di situ dah hancur dah. Bukan karena cepatnya. Katakan seorang munafik, Abdullah bin Ubay bin Salul. Dia solat. Solat dia kamain lama lagi. Abdullah bin Salul tu masuk Islam. Ya. Tapi dia dikategorikan orang munafik. Kan? Kalau dia solat dalam keadaan lambat, bukan laju, hatta dia solat lama, walaupun dia baca mungkin surah Al-Mulk 1 rakaat, ya, dan dia baca 3 semua, tapi dalam hatinya ada kemunafikan, agak-agak dia solat karena apa itu, Kak? Yura'unan nas. Tetap yura'unan nas tu masih ada sama jiwa dia. Walaupun dia solat lambat, bergerakannya lambat. Jadi targetnya itu adalah keimanan dalam hatinya itu macam mana. Orang munafik bolehlah solat pelan-pelan. Bolehlah solat rajin-rajin. Tapi yang Allah kata target dia annas, bukan lillah. Berikut poin yang ketiga. Wala yadhkurunallaha illa qalilan. Dan dia tidaklah mengingat Allah melainkan sedikit sekali. Di sini yang muncul siapa? Dirinya, manusia. Kalau dia mengingat Tuhan sedikit, kira-kira dia mengingat siapa yang banyak? Siapa yang telah menjadi Tuhan pada diri dia? Ya, pertama dirinya. Ya, maknanya dia tidak mengharapkan imbalan, balasan, pandangan dari Allah. Sebab target dia mengingat Allah saja dia sedikit. Ya. Ibu-ibu, coba tolong diluruskan pengertian wala yadhkuruna. Kata zikir itu apa? Zikir. Coba diluruskan dulu dalam mindset kita. Zikir itu bukan menyebut saja. Zikir itu bukan menyebut saja, tapi zikir itu mengingat dan merasa. Saya tidak sedang berzikir. Contoh
Tolong hafal. Zikir artinya menyebut, mengingat, dan merasa. Menyebut, mengingat, dan merasa. Itu maksud zikir. Saya tidak sedang memicit-micit tasbih. Saya juga tidak sedang merkomat-kamit mulut saya. Tapi saya sedang menjaga kedai runcit saya. Kedai runcit saya menjual barang-barang keperluan harian. Datanglah Kak Maheran nak membeli. Nak beli apa, Puan? Roti ada tak, Ustazah? Oh, ada roti. Karena Kak Maheran terburu-buru, saya bilang, ini rotinya ini. Ini rotinya. Ya. Saya sebagai tuan pemilik kedai, saya tahulah barang-barang mana expire, mana tidak expire. Karena sudah 2 hari roti itu di situ dan dia sudah expire dan saya tak mau stok barang bertumpuk, saya bagi kepada Kak Maheran. Roti-roti itu sudah expire. Kalau Kak Maheran dapati saya sedang berzikir, memicit-micit tasbih, ya, dan Kak Maheran tahu saya ini ustazah pula tuh, dan saya membiarkan Kak Maheran membeli expire roti tadi, dan saya tidak menunjukkan expirednya. Hatta hari itu saya sedang mengamalkan zikir 1000 sehari, saya termasuk orang yang berzikir ke tak berzikir? Tak berzikir sebab tujuan saya habiskan stok, jangan ada di sini. Biar kata orang Arab halabu, dia beli yang expired. Biar dia beli yang expired daripada rosak nanti, biar dia beli yang expired. Hatta saya punya zikir 5.000 itu saya tidak dikira berzikir loh. Berbeda dengan saya yang tadinya tidak berzikir, tapi saya bilang, aduh minta maaf Kak Maheran, roti ini dah expire loh. Jangankan you nak beli, saya nak bagi free pun saya tidak mau. Karena roti ini expired. Hatta saya belum zikir hari itu, saya termasuk orang yang berzikir. Sebab saya amanah. Ketika saya tidak mau menjual barang yang rosak atau expired yang bermasalah, saya ingat Tuhan tak mau saya berbuat seperti ini. Itu menunjukkan saya sedang berzikir. Maksudnya saya sedang merasa diperhatikan oleh Allah. Saya mengingat pesan Nabi. Apa hadis Nabi tentang menipu ini apa? Apa nama dia? Allah, Ustazah, apa Ustazah hadis dia? Man taghasya falaysa minni. Falaysa minna. Siapa yang menipu bukan dari kami. Bukan golongan kami. Saya tahu benda itu expire. Jangankan Kak Maheran nak beli, saya nak bagi pun saya tidak mau. Cantiknya roti ni Ustazah, berapa satu ni? Oh tak, ini dah expire Kak Maheran. Tak apa, saya nak buat puding roti je. Expire pun tak apa, baru sehari. Tak boleh, ini expire. Saya sedang zikir tu. Nah, orang-orang munafik, orang yang la yadhkuruna Allah illa qalilan. Illa qalilan ini maksudnya apa? Sedikit sekali. Sedikit sekali itu bahkan dia punya zikir bukan untuk Allah dan bukan hitungan. Bukan hitungan picit-picitan tasbih atau hitungan angka dalam tasbih. Itu yang dimaksud. Tidaklah mereka mengingat Allah illa qalilan. Jadi bukan dikira pada hitungan saja. Macam tadilah contoh itu yang saya bagi tahu. Jadi sifat amanah, merasa diperhatikan oleh Allah. Orang yang amanah ini karena apa? Dia ada iman. Sebab iman itulah yang membuat dia aman. Bukan hanya diri dia aman, orang yang berurusan dengan dia pun merasa aman. Itu the power of iman. Jadi iman dengan aman sama huruf-hurufnya. Satu root word. Kalau saya beriman, pasti ibu merasa aman dengan saya. Tak apa, Ustazah itu orang beriman. Dia tak akan tipu. Ibu-ibu yang rasa aman. Saya pun merasa aman. Tapi orang munafik, imannya pergi dan datang. Hatta ada imannya sedikit, iman itu tidak mendatangkan keamanan pada dia. Bahkan menambahkan lagi. Sebab yang dia pikir diri,
Diri dia kena selamat. Diri dia kena manfaat. Diri dia kena untung. Diri dia. Disitulah ittakhadhu ilahahu hawahu. Sudah ada berhala lain dalam dirinya. Memang dia tidak menyembah patung, tapi hawa nafsunya sudah jadi Tuhan berhala yang sedang dia pertahankan adalah dirinya, bukan agamanya, bukan imannya, bukan Tuhannya. Macam mana dia beriman sedangkan imannya hanya mendatangkan kegelisahan. Ini kalau orang dapat tahu saya macam ni, nanti mati saya. Nanti macam tu kan, dia dibayang-bayangi oleh keburukan yang dia ciptakan sendiri. Itu orang munafik. Muzabzabina baina dzalik. Muzabzabina baina dzalik. Muzabzabina. Coba ibu cakap ni muzabzabina. Muzabzabina. Waktu cakap muzabzabina itu apa? Ini dalam keadaan bimbang. Orang bimbang itu macam itu. Muzabzab. Dia bimbang. Okey ke tak okey? Boleh ke tak boleh? Iya ke tak iya? Baina dzalik. Antara iman dan kufur itu. La ilaha ulai. Di sana dia tak masuk. Di grup mukmin dia tak masuk. Masuk setengah-setengah. Wala ilaha ulai. Di grup yang kafir pun dia tak macam tu juga. Dia termasuk setengah, di sini termasuk setengah, di sini termasuk setengah. Inilah gambaran orang yang linglung, yang bimbang. Macam mana orang macam ni boleh menimbulkan keamanan? Iman sepatutnya menimbulkan keamanan. Tapi dia kebimbangan. Muzabzabina baina dhalik. La ilaha ulai wa la ilaha ulai. Kita baca pun terpusing-pusing. Coba ibu baca tu. Coba ibu baca ayat 143. Kan boleh jadi tersalah baca tu. Mudabdabina baina dzalika la ilaha illa huwa wa la ilaha ulai. Terbengong-bengong. Seolah-olah ayat ni menunjukkan kebengongan orang munafik itu. Duduk sini kejap jangan tak selamat orang tahu. Duduk sana sekejap jangan tak selamat orang tahu. Dia dalam keadaan yang tidak tenang. Wa may yudlilillah. Barang siapa yang dibiarkan. Siapa punya Quran yang disesatkan, saya tak setuju penterjemahan begitu. Tolong ditambah dibiarkan. Barang siapa yang dibiarkan sesat oleh Allah. Ketemu lagi kita dengan perkataan lan. Falan tajida lahu sabila. Falan tajida lahu. Mustahil kalau orang tu dikasih biar sesat oleh Allah, mustahil ada yang bagi petunjuk. Atau mustahil dia dapat petunjuk. Allah dah blok kat dia. Macam mana dia nak dapat? Kecuali Allah buka blockage tu. Selesai. Ayat 143. Karena 144 nasihat Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul kafirin awliya min dunil mu'minin. Oleh sebab itu, wahai orang beriman, stop. Pilih dan pilah siapa yang akan kamu ambil sebagai awliya. Pelindung kamu, pemimpin kamu, rakan kamu. Awliya ni bukan wali je ya. Wali ni orang-orang yang biasa berurusan dengan kita, yang rapat dengan kita, yang berkasih sayang dengan kita, yang ada urusan umat, urusan keluarga. Awliya ni luas maksud dia. Min dunil mu'minin. Kalau nak ambil-ambillah orang mukmin. Jangan ambil orang kafir, jangan orang munafik. Aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina? Allah tanya di situ. Ya, adakah kamu ingin memberi alasan yang jelas kepada Allah nanti kalau di hari kiamat? Kenapa kamu ambil? Contoh ada satu pertanyaan begini. Kamu nak ambil apa? Adakah kamu nak ambil orang kafir yang adil atau orang mukmin yang fasik? Jawab tu, bagi homework. Jadi gimana Ustazah? Nak ambil orang awliya ni? Nak ambil geng? Nak ambil nak ambil circle? Nak ambil vibes? Nak ambil
rakan. Nak ambil apa ni? Orang kafir yang adil konon, yang amanah. Ada yang baik, orang kafir yang baik ke atau orang yang iman yang garang, yang jahat, yang fasik? Nak ambil yang mana tu? Itu kita kena fikir seminggu 2 lagi. Mana yang aku nak ambil ni ya? Jadi hari ni cukup 1 ayat dulu untuk kajian ciri-ciri orang munafik tadi. Cantik-cantikkan catatan. Kalau ada bolong-bolongnya, ada tertinggal-tertinggalnya, jangan segan-segan. Boleh bertanya. InsyaAllah atas bantuan Allah kita bolehlah discuss sama-sama. Apa yang kita tahu, yang pernah Ustazah belajar, itulah Ustazah ajarkan. Apa yang kurang, pasti sifat sebagai seorang manusia itu tentu penuh dengan nisyan, al-khata' wan nisyan. Semoga Allah tutup kesalahan, kelupaan, kekurangan dengan keikhlasan kita insyaAllah. Ada soalan? Sekian. Pukul 10. Berapa ni? 11 suku Kak Manja. Mungkin ada yang ambil anak sekolah atau nak masak. Bibu, tak ada soalan ya? Kak Manja okey? Kak Mahiran? Dah settle dah ibu yang lain? Ustazah, Ya. orang yang munafik, ialah maknanya kadang-kadang kita pun tak tahu yang kita berkelakuan seperti itu, kita termasuk golongan itu. Maknanya tadi kalau dia mati dalam keadaan dia, ialah ada munafik tu, dia tetap orang Islam kan? Ya. Ya. Itu saja saya nak tanya. Maksudnya apa? Kita tak tahu ciri-ciri itu. Tak, kita tak tahu. Kadang-kadang kita termasuk dalam golongan itu. Kita tak tahu. Ya, sebab itu kan Kak Mahiran masuk tak tadi, starting kelas tadi? Itulah Kak terlambat sikit tadi Ustazah. Okey, Kak Mahiran catat ayat 1. Saya tadi memulakan dengan surah Al-Baqarah. Ayat 1 sampai ayat 5 itu adalah ciri orang mukmin. Ya. Ayat 6 dan ayat 7 ciri orang kafir. Ya. Ayat 8 sampai ayat 20 adalah ciri orang-orang munafik. Ya, Sekarang jawab soalan saya. Orang mukmin berapa ayat? 5. Ayat orang kafir berapa? 2. Orang munafik berapa? Banyak. 13. 13 ya. Itu sudah memberi pelajaran pada kita. Kenapa orang mukmin 5 aja? 5 tu cantik. Tengok jari kaki kita 5. Cantik, tidak lebih, tidak kurang. Cantik, cukup, sempurna. Itu 5. So Allah meletakkan 5 ini satu kesempurnaan sebagai seorang mukmin. 2, orang kafir ni banyak di dunia ini, tapi Allah cerita 2 je. Kenapa? Sudah terang lagi bersuluh. Mereka ingkar dengan kata-kata, jahat dengan perbuatan, ya, busuk dengan niatnya. Clear. Tapi ayat 8 sampai 20 itu orang munafik loh, 13 ayat. Kenapa orang munafik itu banyak sekali Allah sebut? Sebab mereka tak nampak. Mereka tidak kelihatan olehmu. Mereka tak tahu, kamu tak tahu. Kalau aku tak bagi tahu, kamu tak boleh trace mereka. Dalam pada tak boleh trace, tak boleh tuduh pula. Tak boleh tuduh. Dah lah tak boleh trace, nak tuduh pula. Jadi Allah kata ini dia punya tanda-tanda. Biar saya yang menilainya. Karena kalimat syahadat sudah menyelamatkan mereka. Buktinya ketika surah Al-Hujurat ayat 14 tadi, jangan berkata apa? Amanah. Bercakaplah aslamna. Once you bercakap asyhadu alla ilaha illallah, sudah cukup. Pasal Usama bin Zaid pernah ditegur oleh Nabi SAW. Usama, kamu bunuh itu orang. Sedangkan dia dah bersyahadat. Adakah Nabi bisa melihat tanda kemunafikan pada orang bersyahadat? Tidak. Tapi itu urusan Tuhan. Pokoknya 8 sampai 20 adalah satu clue, hint yang Allah bagi kat kita. Tapi aslamna itu sudah menyelamatkan dia.
keimanan mengenai munafik itu di dalam sana. Pokoknya kalau Nabi bagi tahu 4 ciri orang munafik, 4 atau 3 tanda orang munafik, Nabi SAW sebutkan dalam hadisnya kan. Ya. 3 atau tanda. Tapi Quran 70 loh. Oh. 70. Ini dalam surah An-Nisa aja berapa dah tadi itu? Itulah. Dah begitu banyak. Tapi tanda itu mesti ada. Menuduh, menyangka itu tak boleh. Asal dia dah aslamna, you tenang saja dulu. Tenang saja dulu. Kemudian ada lagi beberapa kisah-kisah dalam pada sirah Nabi itu tentang Ubay bin Salul yang anaknya tak munafik tapi bapaknya munafik. Kan Ubay bin Salul tuh. Abdullah bin Ubay bin Salul. Kan tokoh itu tolong dibaca. Akhirnya kan beliau dikebumikan secara Islam. Walaupun ya karena kasihanlah kepada anaknya. Kemudian baca sejarah tentang Abdullah bin Salul tuh. Macam mana anaknya merengek untuk meminjamkan jubah Nabi SAW untuk dikebumikan bersama bapaknya. Apa sikap Nabi dekat situ? Nah, itu yang kita nak teladani itu. Ya. Jadi 8 itu menunjukkan 8 hingga 20, 13 ayat itu menunjukkan kamu tak tahu, tapi Allah akan memberitahu. Tapi mensikapi mereka ikut macam mana cara Rasulullah SAW. Hari ini nak trace orang munafik kan? Mana Ibu coba? Yang menyelamatkan dia itu aslamna tu je lah. Selain itu tak tahulah dia punya urusan dengan Allah. Ya, kita punya bidang menilai-nilai ini dia munafik atau tidak. Sebab dalam diri kita maybe kalau 70 tanda dalam Quran, mungkin kita ada sharing 20. Betul tak? Umar bin Khattab bertanya kepada Huzaifah al-Yamani, namaku ada tak dalam senarai itu? Kalau Umar yang sudah dijamin masuk syurga, tanya nama saya ada tak dalam senarai nama orang-orang munafik yang Rasulullah sebut tu. So Umar sendiri masih ada kekhawatiran terhadap keimanannya. Jangan-jangan aku punya nama tersenarai dalam 70 orang tu. Dalam 20 orang senarai nama orang-orang munafik. So itulah sedikit pelajaran hari ini. Kita masing-masing terus belajar. Semoga Allah protect us from all the nifaq, kufur, tughyan dan lain-lain sifat yang merosak iman kita. Okay? Assalamualaikum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ya rabbi nastaghfiruka ya rabb wa natubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran semua. Ketemu nanti insyaallah.